Бичик сайдыыга сирдьит. Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр Өркөн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов Бу чаас устата эһигинниин бииргэ буоларбыттан олуһун диэн сүргэм көтөҕүллэн, үөрэн, көтөн, дьоллонон олоробун. Күнү көрөөччүлэрбит, оттон барыгытын саргылаах саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Онуттан бырааһынньыктааҕы өрөбүллэр түмүктэннилэр, үлэ нэдиэлэтэ, үлэ үөрэх нэдиэлэтэ хаҕаланна. Онон дьэ хас бээтиниссэ ахсын киэһэ 7 час 15 мүнүүтэҕэ эһиги сөбүлээн көрө биэриигит Өркөн өй үлэтин бу дьылга саҕалыаҕа. Оттон ааспыт сылга, 2019 сылга биһиги Өркөн өй оонньуубутугар икки кыайылаахпыт. Ол курдук бу өрөспүүбүлүкэ бастыҥ учууталлара кыайбыттара. Уонна дьэ оттон Саҥа дьылы көрсө бу биһиги баһаарынайдарбыт кыайбыттарыттан олуһун диэн биһиги бырааһынньыктааҕы настырыанньабыт өссө көтөҕүллүбүтэ. Уонуттан иккис түһүмэххэ биһиэхэ биһиги доҕотторбут, эмиэ билэр дьоммут, ол курдук Чакур Гаврильев уонна Николай Барамыгин дьэ бастакы түһүмэхтэрин ааспыттар. Онон дьэ уолаттар өссө төгүл бырааһынньыктарынан эҕэрдэ уонна былырыын көрүстэхпит. Сыл буолла көрсүбэтэхпит. Онон дьэ билигин дьэ биһиги оонньуубутун салгыахпыт. Күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Уонна оттон биһиги бу сыл сааһыгар телевизионнай сезон түмүктэнэригэр биһиги оттон өркөн өйбүтүгэр 100 тыһыынчаны уу харчынан оонньотобут. Онно икки кыайыылаахтар бааллар. Онон салгыы эһиги эмиэ кыттыан баҕалаахтар баһаалыста бэйэҕит аадырыскытын, ааккытын, суолгутун суруйуҥ. Иннэ эһиэхэ биһиги электроннай аадырыспыт көстөр буолуохтаах. Оттон биһиги биэриибит партнера Сахабыт сиригэр биир баар суох кинигэ кыһата. Ол курдук Семен Андреевич Новгородов аатынан Бешик национальнай кинигэ кыһата буолар. Ис сүрэхпиттэн махтанабыт, билии төрдө кинигэ буоларын умнуман күндү доҕоттор. Чэ, инньэ диэн тураммыт биһиги оонньуубутун саҕалыаҕыҥ. Биһиги дьэрэ бастакы страницабытын устуоххайыҥ, бүөлүү сылдьар. Чэрэ, үнүр биһиги бронзаны оонньоотубут этиги. Бронзаны бартан ааспыккыт, биир даҕаны көмөҕүтүн туһана тутта иликкит. Онон биһиги бүгүн дьэ үрүҥ көмүстэн саҕалыыбыт. Оттоҕуна көмөлөһөөччүлэрбитин. Дьэрэ билиһиннэриҥ эрэ баһаалыста кимнээх? Биһи көмөлөһөөччүлэрбит эмиэ былырыыҥҥаттан соһо дьабыт. Сыл буолла. Сыл буолла. Николай Павлов Википедия ити саха сахалыы тылынан Википедияҕа киэҥник тарҕатарын туһугар күүһүн күдэҕин ууран үлэлии сылдьар биһиги биир чулуу киһибит Николай Павлов Халан диэн билэбит. Уонна бу эдэр көлүөнэ чаҕылхай бэрэстэбиитэлэ ол курдук бу инновацияҕа ити IT технологиялары сайыннарар отделбыт биир тутаах үлэһитэ Илья Прокопьев. Сөп, олус үчүгэй. Биһиги бөҕөхпүт. Аннык. Дьоммун көмөлөһүөхтэрэ диэн эрэллээхпит. Эһиэхэ үс көмөлөөххүт, ол курдук иккити доҕотторгут көмөлөһүөхтэрэ уонна биирдэ оттон биэһэн диэн этэгылы компьютер көмөлөһөр, ол курдук икки сыыһа эппиэти ылан барҕааҕыт. Биэһэн биэһэн диэн. Билэҕит дии? Чэ, онон оонньуубутун саҕалаатыбыт. Чэрэ, үрүҥ көмүскэ, ол эбэтэр ыйытыыларбыт арый даҕаны уустугураллар. Бастакы ыйытыыбыт маннык. Чэ, оттон хаҥа дьыл буолла хан, хаҥа дьылгытын наһаа үчүгэй бэлиэтээтэххит буолуо. Уонна оттон туох диэн хаҥа дьылга сыһыаннаах оҕус быһалаахата бу. Россия ханнык персонааһа Францияҕа Полишинель, Англияҕа Панч, Италияҕа Пунчинелла диэн ааттанарый? Диэн эппиэттэргит Буратино, Карлсон, Незнайка, Петрушка. Так, Буратино онтон Италия остуоруйатыттан ити ким Алексей Толстой туохта айбыт киитэ. Онтон буоллаҕына иккиспит кими көстүбэт эбит биэр. Үт Пинок. Аха, сөп. Буратино буолбатах. Буратино буолбатаҕа Карлсон Карлсон. Карлсон Швеция киһитэ. Незнайка эмиэ Незнайка хойут Николай Носов били ыйга таһааран иин тохтаабыта. Оннуттан былыр-былыргаттан ньууча мугар бар персонаж ити Петрушка. Петрушка. Вот Петрушка. Россия ханнык персонаһа Францияҕа Полишинель, Англияҕа Панч, Италияҕа Пунчинелли диэн аатынары эһиги эппиккит Петрушка диэхэннигит. Оттон Буратино буолбатах. Ох. Буратино, Карлсон, Незнайка кэнники айыллыбыт персонажтар норуодунай бile айымньы геройа буотах буолаа Онон кыдьык бу хэбилэһэбин Николай хэпкэтэр бу Петрушка курдук бу Полишинель да диэн буолуо, Панч да буолуо. То онно наар кырбана илер. Кырбана илдьэр. Буратино оттон Пиноккио диэн булуо буолла Италия эбит буолла. Сөп, ону эһиги пиэкит Петрушка дьэрэ биһиги Петрушка диэн эппиэти ылыахайын күндү компьютербит баһаалыста сөптөөх эппиэти көрдөрөргөр биһиги кыттыылаахтарбыт Петрушка диэтилэр сөп эбит сыыһа эбит дьэрэ. Молодецтар. Үчүгэйдик аастатын били туох силери наха бырааһынньыктаабатах эбиккит диэххэ. Үлэлээ болду. Дьэрэ, оттон күндү көрөөччүбүтүгэр өссө биһиги үөрүүлээх онуннаахпыт биһиэхэ бүгүн оттон оонньуубут иккис түһүмэҕэр биһиэхэ бу Иза уонна Лиза диэн сериал кыттыылаахтара оонньуохтара, онон толох ханна да тэйимэҥ ыраатымаҥ. Онуттан бүгүн биһиэхэ бу суруналыыстарга итиэннэ блогердарга диэн анаан-минээн дьэ бу саха телевидениетин саҥа сериалын көрдөрдүлэр. Ол курдук Күдээринэ Күүрээн диэн саҥа сериал бу тохсунньу 13 күнүттэн дьэ тахсыаҕа биһиги ханаалбытыгар. Онуттан бу бастакы сериятын биһиги көрдүбүт. Наһаа үчүгэй доҕоттор. Ола биир бэйэм өссө халгы көрүөхпүн баҕардым, ону биир сериятын көрдөрөн кэбистилэр. Онуттан мин санаабар күндү көрөөччүлэр эһиги дьэ биһиги телевидениебит саҥа сериалын көрүөхпүт диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Сценария уонна режиссурата Марина Платонова айар үлэтэ. Чэ, алгыы бардыбыт. Иккис ыйытыыбыт. Сахаттан бастакы учуонай степенин көмүскээбит тыл үөрэхтээҕэ. Кимий? Былатыан Ойуунускай, Семен Новгородов, Алексей Елисеевич Кулаковскай, Николай Мординов. Аммаччыгай дьэр эһэн аатыгар сахаттан бастакы учуонай истиэпэнин көмүскээбит тыл үөрэхтээҕэ. Бу ааттаммыттартан. Мин доҕотторбуттан ыйытыахха диэханыым баар Николай Павлов чукадик билэр уо диэханыым эп. Биитэр Былатын Ойуунскай, биитэр Хэмэн Новгородов. Мына Былатын Ойуунскай диэҥҥэ хандаара. Тохтобун мин. Тыл литература институтун тэрийсээччи буолла кини. Семен Новгородов тылы үөрэтэргэ эмиэ улахан оруоллаах. Учуонай степеннээх Платон Ойуунскай ыйытабыт да Онон чөрө биир көмөҕүтүн туһанаҕыт. Дьэрэ биир көмөнү ыллылар. Баһалыста дьэрэ халан инне бэйэн туох чен эппиэттиигин. Тон механиахпар манна туохтааҕыны мунаах уох курдук ноҕорууда буолуохтаах диэн этэбин. Оттон бу эдэр табаарыһым эмиэ ырааһа. Семен Новгородов. Өбүлэһэр быһыылаах. Чаччаан оттон табаарыстарбыт эппиттерин ылынар балахпыт тибиэги де. Туора буккулар эппинэ. Э? Дьэрэ. Новгородов диир буолла. Ата үчүгүйдүк эһиги холобур халаҥҥа олох бигэ эрэнэҕит да? Билэ. Халан биһиэхэ саха Википедия. Кини онно хуруйбута буолуо, ыстатыйа. Угаайылаах. Аа, итиннэ. Баар. Ото билигин холобур Николай Андреевич тыл үөрэхтээҕэ. Николай Андреевич тылы үөрэтэр Ойуунускай диэбитэ дьэ. Бу тэрийсибитэ диэн билэбит диэн эппитим. Онто Новгородов буоллаҕына били кини тугу суруйбута отта. Холобура баҕар буола хайаан алыан сөп буоллаа дии. Тоннук эдэ. Хайдах? Дьэ хайдар көмөлөһөөччүбүт хайдар буккуйан кэбистэ это Формальный бигин диэтэ. Дьэ ону эһиги бэйэ Бастакыта бастакы учуонай истиэпэнин көмүскээбит тыл үөрэхтээх. А тыл үөрэхтээх. Тыл үөрэхтээх. Ото революция Историк кэнниттэн буолар. буолбатах. Революция кэнниттэн буолар. Эһи биир көмөҕүтүн туһаммыккыт өссө икки көмөлөөххүт. Блин, иккитин лаһат биоһун буриһон диэтэхпинэ ити иккилэр барыахтара үөһэҥҥилэр. Үөһэҥҥилэр хаалаллар. Оле тоһо оһох. Чэмен номоро. Николай Павлов. Ойуунускай дьигинэн туга хуох этэ. Кини Истиэпэнэ хуох буолаата. Баара бити боллар билле эти болла батта. Убайбыт Булатын Ойуунскай. Чэ тохтохха. Сөбүлэһэ. Үөрэммитэ. Оҕунан баран кини үөрэнэ сылдьыбыта. Оттаха уонна үлэлээбитэ. Үлэлээбитэ. Чэмен Новгородов. Николай Павлов. Мин сөбүлэһэбин диэтэ. Тоҕо билэҕиний? Отон Чокура Питер сөбүлэһэбин. Николай Павлов Питер сөбүлэһэбин. Ой, кыбысталаах оскынан киирчи билбэт эбиппин. Новгородов. Новгородов. Новгородов диэтибит аа. Не диэбит. Аха. Өде. Өдө, доҕоро. Аха. Отон туох диэн холобур Чэ, сахаттан бастакы учуонай степень көмүскээбит тыл үөрэхтээһин аатыгар Семен Андреевич Новгородов диэтиитта. Ол эпиэкитигэр бүтэһиктээх эпиэккит. Аа, сөп. Аха. Ото билэрэ сыыстаххытына ким буруйдаах буоларый? Ото биһи бары бу. Бары бары буолар. Шүөдүк үөрэтиэххэ наада, билиэххэ наада диэн. Но саха история. Ото холобур онно туохтаах булуохтаах буоллахха Мен санаабар холобур аргумент баар буолуохтаах була. Эһи хадары чэ Семен Новгородов диигит. Ото бу Николай Павлович диэххэ өссө. О, то ким туох Семен Новгородов лингвист быһыытынан ордук биллэр. Платон Алексеевич. Ученый степенин көмүскээбит. Кандидатскай Ото вот ону формальнайынан буоллаҕына Кандидат диссертациятын ким хуруйбута буолуй эһэн аатыгар? Николай, эби этэр. Ити аммаччыгыйа буолуон сөп. Вот, билэр кини. Эбэтэр Оттон бастакыны, бастакы диэн бу. Бу ааттаммыттарта ким бастакынан буолбута буолуо диэн. Оттон Аммаччыгыйа диэн арыйда кэллинги кэһии буоллаҕай. Кэнники буолбутун иһин көмүс Хада биһиги тулахта букулун барда. Биэһэн биэһэн диэххэ чоо. Биэһэн биэһэн диэххэ. Биэһэн биэһэн диэххэ, биэһэн биэһэн диэххэ. Дииргэ. Чэ, биэһэн биэһэн диибит. Биэһэн биэһэн. Бары көмөбүтүн бартын туһанааргын биирдэ. Биэһэн биэһэн диэн баһаалыста диэрэ компьютербит баһаалыста икки сыыһа петелан барар. Онно олух баланы. Дэ, оннук буолар. Ата вот сэребит сэрэх, аха. Эппитин де. Икки үөһээҥилэр буолуохтара диэн. Чэ, Новгородов. Чэ, Новгородов диэтибит чэ. Новгородов диит. Аха. Чэ, эппиэкитин ылабыт. Баһаалыста дьара компьютербыт дьэрэ сөптөөх эппиэти көрдөрөргөр, баһаалыста. Ыстыбыт быһылаах дьэ. Умайды быһылаах дьэ. Чэ, тохтоо кыратык үйдүөххэ иччоҕуна. Оо, барда. Былатыан Ойуунскай доҕоттор. Бастакынан бу учуонай степенин көмүскээбит тыл үөрэхтээх буолар. Бу кандидатка диссертациятын көмүскээбит, эһэпте кандидат степенигэр. Онон дьэ, доҕоттор бэк кыранан биһиги ол эмиэ хайдары көмөлөһө атаабытым онтугайым ола наһаа бэйэҕитигэр наһаа туохтаатыгытчы, а? Арааһа кыдьык наһаа бырааһыытаабыккыт буоллаҕа. Ол иһин Былатыан Ойуунускай ити бастаан куйдаан көрдүм ээ. Институкка үлэлээбитэ ин директордаабытын диэн. Мин баар эбит. Дьэ онон доҕоттор биһиги реклама барыппытын иннинэ доҕотторбор дьэ мин баһаалыста боруонса мэтээли. Э? Бронза мэтээлин үөрэ-көтө туттарабыт. Дьэ Николай Андреевич күллэн ахан эрэ. Ото кыдьык уустук ыйытыы этэ. Олох уонна дьэ халаҥгытын кытта бэйэҕит быһаарсаары. Кинигени. Дьэ күндү көрөөччүлэр, рекламалаах тобу кэннэ салгыы оонньуохпут биһигинниин бииргэ буолуҥ. Современные модели слуховых аппаратов в центре «Радуга звуков». Миниатюрный, комфортный и индивидуальный подход. Телефон в Якутске 43 50 45. Туймаада сбережение кредитнай кооператив Саха сиригэр хэттэ улус үлэлиир. Ууруну харчы программатынан сыллааҕы ставката 11 сылай үһүрбэ биэс бырыһыан. Бары ууруну харчы страховкалаах. Ууруну харчы бааннааҕар быдан барыстаах эбит. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. YouTube каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлөпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэ. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги өркөн өй биэриини көрө олороҕут. Биһиэхэттэн Чакур Гаврильев уонна Николай Барамыгин оттон сыыһан кэбистилэр. Онуттан оонньуу диэттоннук, оонньуу аныыскы өссө үчүгэйдик мин кинилэри тохтуу түһэн баран эмиэ ыҥырыам дии саныыбын. Тоҕо диэтэр оттон ыйытыыбыт даҕаны эмиэ иннэ туохтардаах була, ыарахаттардаах эмиэ буолар буолла. Сөп да. Сөп, чэ курдук. Оттон билигин биһиэхэ эрдэ эрэппитим курдук билигин Лиза уонна Иза диэн сериалы саха телевидениетигэр көрбүт буолуохтааххыт. Дьэ онно оонньообут сүрүн артыыста кэлэн олороллор. Александр Борисов Саха театрын артыыһа. Кини оттон сериалга Гаврил оруолун толорбута. Сөп оттон бу сериалга Иван Семенович диэн физика учууталын оруолун толорбут Александр Горохов кэлэн олороллор. Сөп. Эҕэрдэ хаҥа дьылынан, хаҥа дьолунан диэххэ. Сериалы сүрдээҕин диэн сөбүлээн көрбүттэрэ Дана Сарт сценарийынан уонна режиссер Саймон Сергеев туруоруута. Оттон олус хайдаҕы сериал кэннэ олох хайдах буолар эбитий? Дьон наһаа үрдээх холобур көрбүттэрин бэйэҕит даҕаны хэрийдэххит буолуо, уулусаҕа көрөн билэллэрэ буолуо. Оттон мин бу профессиональный артист быһыытынан улаханнык толорубатах курдук аныыбыт, дьаһаныбыт. Бу Александрдаахха буолуо. Александр хайдаҕый? Үчүгэй дьон Дьон сэргэ хөбүлүүр, көрөр. Ото хороҕор, конечно, маҕаһыыҥҥа киирэл кирдэххэ, ону маны тыылаһа кирдэхпинэ. Дьэ, сериалын хаһан буоларый? Аны устаҕыт туу, хуох туу дииллэр. Ону билин өссө наһаа оччо-бачча билбэттэр. Сериалга симин баттахтаах, бытыктаах иһин буоллаам дии. Оннук этин дии. Оттон билиим бартын уже бу. Ото көстүүмүн уларыппыккын дии. Ото көстүүмүн уларыппыппын, а. Нар ол халлаан күөх көстүүмнээх диэбиттэрэ дии. Уларыппата бу баай киһи буолан баран хайдах нар сериал хаҕыныгта бүтэ диэн нар биир көстүүмнээх ырта диэбиттэрилэр. Отон онньообукка диэххэ хас да көстүүмнээх эбит. Хас даҕаны именно оннук өҥнөөх көстүүмнээх эбит диэххэ. Нар ону сөбүлүүр эбит дии. Оннук булуон сөп эбит. Сөп оттон кими буоллаҕына, ийэлэрэ буоллаҕына олох халаатын олох уларыппата диэбиттэрэ диэн. Аха, оттон эмиэ бай буолан эмиэ хастаҕын оннук эмиэ же кыһыл, именно кыһылы сөбүлүүр. Аны эмиэ хастаҕын гардероб барыта кыһыл платье, кыһыл халаат. Дьэ, икки Александрдар эбиккит Онон буоллаҕына, хайдах эһигини ааттыыбыный Александр диэн баҕар Александр Горохов ааттыыбын, эйин Саша диибин эдэрчи киинде. Чэпчэр чөтүөр маннык гынабыт. Эһиэхэ бүгүн кимнээх ыалдьа кэллэр, то эмиэ сонно тута биллим, сериалбыт эмиэ сүрүн роллара кэлэн роллар, оны билиһиннэр баһаалыста. Бу буоллаҕына сериалга бииргэ уһуллубут буоламмыт хаҥа доҕордоннум диэххэ сөп. Бу Саргылаана учуутал оонньообута, Евдокия баай дьонор ийэлэрин, уонна бу мин партнершам Сардаана. Сөп. Эн кэргэҥҥин оонньообута. Мин кэргэним диэххэ сөптө. Сөп. Дьэ, уопсайынан инник олоххо инник буолуон сөп бөҕө буллаай дии. Балыыһаҕа оҕолор эһээкэй оҕолору буккуйан кэбиһэллэрэ баар суол бөҕө буллаҕай. Бар бөҕө буоллаҕай. Эһи бэйэт инник курдук дьылҕалаах тугу историяны истибиккит туга тоқаһан эбит. Оттон лично бэйэм оо хоннугу истибэтэҕим. Дьэ мин истэн-истэн кэлбитим. Ону холобур холобур ити киинэни сериалы көрөн бараммын мин хайдар биир дойдулаахтарбын санаабытым миэхэ нэһилиэкпэр дэриэбинэбэр оннук түбэлтэ баар этэ сөп да сөп отон Саша Александр Борисов Саша бүгүн эн төрөөбүт күнү бүгүн төрөөбүт эбитти онон эҕэрдэ эбитчи бүгүн төрөөбүт күҥҥүн аһан кириэһинти көрсөр буолун дии бу эфирге өркөн өйө оонньууга Сөп, бүгүн ото мантан алгыы, мантан киһи араата эҕэрдэ бэрт тутарым буолуо. Бүтүн республика бүттүүнэ барта эйин көрө олороллор. Эпта. Чэ, оонньуубутун хаҕалыаххайыҥ. Ол курдук оонньуубут быраабылата диэн үс түһүмэхтэн турар. Бастаан бронза мэтээл, чэпчэки ыйытыылар, оттон үрүҥ көмүс арыйда уустук ыйытыылар уонна хаамыы ыарахан ыйытыылар дьэ биһиэхэ кыһыл көмүс буолаллар. Чэ, ситиһиилэри баҕарабын. Кытаатыҥ. Барҕа махтал. Дьэ, бастыҥ ыйытыыбыт. Боруонсаа бастакы ыйытыы. Эксээмэнин туттарбатах устудьуон туохтанарый? Муостанар, туйахтанар, кутуруктанар, тобуктанар. Да мен элбэхте оннук ситуация кире хыртах ато кире хыджар этим. Онон кутуруктанар. Кутуруктанар. Кутуруктанар, бэйэм да кутуруктанар этим. Ото тобуктанар диэн буолбат Тобуктанар диэн кутуруктанан баран өссө аныгы үйэҕэ бар тобуктанар буолтар. Ол кутуруктанан баран ол кутуругун кымматаҕына же тобуктанар Тобуктанар диэ. Онон эһиги эппиэккит? Кутуруктанар. Кутуруктанар. Сөп биһиги эппиэти ылыаххайыҥ, баһаалыста сөптөөх эппиэт Кутуруктанар. Сэ эҕэрдэ. Санатабын, эһиэхэ маннык илиигитин аһа буолуо инник гынаҕыт. Оччотугар эптээх эппиэти биэрдэххэ таайын инник гыннаххытына дьэ ситиһии кэлиэҕэ. Һэп. Ханатабын эһиэхэ үс көмө баар буолар. Иккитэ доҕотторгут көмөлөһөллөр, биирдэ компьютер. Икки сыыһа эппиэти ылан баран кэбиэбит. Сөп да? Оттон уопсайынан Чэ, Саша, эн бэйэҥ чахчы ити идэтийбит артыыс үөрэхтээбиккин, сөп? Оттон дьэрэ, холобур, Александр да буолун, манна кэлэн олорор биһиги кэрэ аҥардарбыт, эһиги холобур киинэҕэ уһуллуохпут диэн билэр этигит дуо? Хэрээр этигит хаһан эрэ олохпутугар маннык түгэн тосхойуо диэн саныыр этигит да. Чэ, Евдокия турук микрофону ыла оҕус. Эйигин биһиги оттон элбэх сериалларга көрбүппүт бу иннинэ Аюша диэҥҥэ көрдүм этэ быһылааҕа уонна саханык сериалга оонньоотуҥ этэ. Сүлүһүннээх тапталга эмиэ оонньоотум быһылаа этэ эргиллии. Чэрэ эн onun арааһа олох уруккаттан ыра санаан быһылаах арааһата киинэ Олох баҕа санаам этэ. Дьэ үчүгэй. Уруккуттан баҕа санаам билэ этэргэлы туоларгар эрэммэт тэтим эрээри дууһабар иһин бир баар этэ. Аха. Онтон кастинг, аюча кастинга ааһан баран баҕа санаам туоллаҕа дии. Онон барыгытар махтал. НВК үлэһиттэригэр, биһини кастинга талан ылбыккытыгар. Онуттан ол иннинэ киинэҕэ оонньообутум диэн Сунтаар улууһугар оҕолорго аналлаах киинэ усту онно Саймон Сергеев устубута Хунтаар телевидениетер үлэлиир дьон. Онно хүрбэтчэлээх этим, ол хүрбэтчэлээх дьаммын итирик сиччүөчүн оонньообутум, төрдончалаах биончалаах итирик сиччүөчүн оонньообутум. Ол киинэбит буоллаана хата арааһына детский фестивальларга хара элбэх кыайыыны игин ылбыта. Көр эрэ. Аха, онтон хастахыл буолан баран дьэ ючаки уһулуннаҕым дии. Себетен киһи киинэҕэ уһул айаҕа туох биэрэр холобур ити хаҥа дьону кытта көрсөҕүн, билсиһэҕин дуу, эбэтэр уопсайынан хайда эрэ олоххун сэргэхситэрэ да буолуо да күннээҕи. Олохпун да сэргэхситэр уонна бэйэбэр эрэллээх буолабын. Холобур урут буоллана биирдэ эмитэ холобур телевидение уһулларым буола уа наһанырыкпын игингир буоллахпына билин холоп камераттан улаханнык кыбыстыбаппын. Ити баар. Улин наһаа олох көҥүллүк олороҕун наһаа үчүгэй. Көҥүллүк олорор буолпуна. Уонна Урут буоллаан олох наһаа куттанар этим. Ото ти оруолларгар холобур эн кэнник арыйдааны билетергеле кыыһырымта оҕус дьахтарыгын оонньоотум быһылаахта холобур инник эйиэхэ инниги толорор ордугуй үчүгэй оруоллары да эбэтэр те куһаҕан хоҕус майгылаах дьон оруолларын толорор Дьиҥинэ баҕа санаам диэн маннык детективный оруолларга оонньуохпун баҕарабын хэп. Үчүгэй баҕайы үчүөчэ дии санаабыттар куһаҕан баа буолбут диэн курдук. Сөп. Тэсэ курдук биһи Евдокиялыын билистибит салгыы эмиэ атын артыыстартан мин ыйытыаҕым, онуоха диэри биһиги ыйытыыбытын чэ биэриэххэйиҥ. Баһаалыста боруонсаҕа иккис ыйытыы. Киһи быһыытын таһаатын атыннык хайдах ааттыылларый? Тэрэ, эппиэттэрбит конструкция, конституция, дотация, санкция. Дьэ бу чэпчэки ыйытыыбыт үһү баат. Эһэн ааты этэр. Ыппырган буолааччы Аха. Даллар кулгахта, улахан ба муннулаах, билин дан мунну оччо кырата хуохпуна. Оны ийэм подругалара, эбээм подругалара, дьэ бу дьикти баҕайда конституциялаах эдиэччилэр. Онон конституция буолан буолла. Конституция. Конституция. Сөп эппиэти ылыаххайын баһаласа дьэрэ. Компьютербит сөптөөх эппиэти көрдөр. Дьэ, үчүгэй. Эми дьэ таһанабыт, эбэтэр илиибитин тутуһабыт. Аха. Ол курдук, оттон конструкция диэн оттон этэргэ дылы дьиэ, онну маннык туох туга тутула буолар. Дотация диэн оттон государство тэрилтэҕэ харчы көрүүтэ буолар. Санкция диэн оттон эмиэ билэргэ курдук правовой норма элемена оттон боболлор хайыылар. Ото конституция диэн. Дьэ бу этэгэл конституцияны эргэ киһи этигэр сиинигэр эмиэ туһаайан этиэххэ сөп. Дьэ үһүс ыйытыыга киирэбит. Саха өһүн хоһоонун төһө билэр эбиккитин билин билин билиэхпит ону. Алгыс баһа сыалаах, кырыыс баһа, дьэ ону салгыан этиэн бириэхтээххит, уохтаах, сүлүһүннээх, хааннаах, быһахтаах. Алгыс баһа сыалаах, кырыыс баһа, дьэрэ, уохтаах, сүлүһүннээх, хааннаах, быһахтаах. Быһах, быһахтаммат Дьэрэ, Александр иди улахан хостаһаҥарын быһаарсаргыты улаханнык дьон истиэн наада. Эһи сибигинэйимэҥ, аха. Дьигинэн нуччалыы класска үөрэммитим. Ол нуччалыы классы бүтэрбитим. Ол ханна? Бүлүүгэ. Бүлүүгэ диэ. Бүлүүгүн. Хака туугар, өс хоһоонугар. Арыйда ыарахаттардаата. Арыйда ыарахаттарданам. Хакалы бу хакалы хаҥарарбын, хакалы хуруйарбын АГК-га артыыс үөрэҕэр киирэн баран биирдэ хакалы хаҥара буолбутум диэххэ сөп. Хакалы суруйар, хакалы ааҕар. Ол иһин билигин алгыс баһа, сыалаах, кырыыс баһа, кырыыс баһа уохтаах, кым баһа уохтаах дииллэрди. Кырыыс баһа, алгыс баһа, алгыс логически хайан көрөххө. Алгыс баһа сыалаах. Сыы диэн баай, дуол, үчүгэй санааһын, үчүгэй пожелание диэххэ Алгыс баһа сыалаах. Онтон кырыыс баһа ханнаах наһаа прямолинейный. Хахылы өс хоһооҥҥо наһаа прямолинейный тыллар. Оттон Александр эн не түгэтиэҥ этэй аҕа киһи баҕар истибитин буолуо өй саха өһүн хоһоонун. Алгыс баһа сыалаах, кырыыс баһа уохтаах буолбат, сүлүһүннээх эмиэ хайдах эрэ. Онтон хааннаах эҥин буоллаҕына. Эбэтэр эһиги көмө ылыаххытын сөп. Көмө көмө ылаҕыт эбэтэр эпиэкитин таҕатту. Көмөтө ылыҥ эбэтэр. Кырыыс баһа сүлүһүн диэн жат батты жат. Ханнаах болар. Ханнаах болар да? Точно ханнаах болар да? Бидде сыалаах болар, бидде ханнаах болар. Сөп чона реклама барып бидин эһиге пекин этиңере? Ханнаах. Ханнаах. Те мин ага хастаах табаарым ханаатыгар эрэнэбин. Алгыс баһа сыалаах, кыргырыыс хабаһа хааннаах. Хааннаах. Сөп чөчө биһиги эппиэтиллибит күнү көрөшөрбүт. Реклама тохтобул кэннэ биһиги билиэхпит, биһиги артыыстарбыт сөпкө эппитэрбит сыыһа эбит. Онуттан баһаалса дьэрэ тохтобулга кэннэ көрсүөхпүт. В Новый год помнишь вкус детства? То особенное чувство настоящего праздника. Мы верим, что все будет хорошо, когда мы с теми, кого любим. Немигюнский хлебозавод. Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33 13 28. Как готовить разнообразно, полезно и по-настоящему вкусно? К вам на помощь приходит новая передача на канале НВК «Саха». Готовим вкусно и асчиттар с потрясающими гостями, уникальными рецептами и вкусными историями. Смотрите нас в 9.15 по вторникам и четвергам. Хаһан эмитэ выставка арыйар баҕаһын алахпын. Мастускойгар ыҥыртыҥ да? Туох тайар күүрээн киирбэт. Иэйим тиийбэт. Музабын хайдах тилиннэрбит киһи. Күдээринэ күүрээн Тохсунньу 13 күнүттэн Сера. 29 ноября. Черная операция и Барыкалым босхо книга! Бишик плюсине. Хас час ахсын босхо автобус күүтэр. Короче, погнали уже. Дьэрэ рекламабыт бүттэ. Оттон биһиэхэ бу Иза уонна Лиза диэн сериал артыыстара кэлэн олороллор. Алгыс баһа сыалаах, кырыыс баһа хааннаах диэтилэр. Дьэр онон көмпүүтэрбит баһа сөптөөх эппиэти көйдөр. Сөп эбит дуу, сыыһа эбит дуу? Биир, икки, үс. Сөп. Көстүбэтэ гынан баран музыкатыттан эрэйдэххэ сөп эбит. Чэ, алгыс баһа сыалаах, күрүс баһа хааннаах диэн саха өһүн хоһооно баар. Чэрэ. Оттон аны салгыы Саргылаананы кытта кэпсэтиэххэ, Саргылаана баһаалса микрофоҥҥун ыл. Дьэрэ, сериал туһунан бэйэн санааҕын этэрэ. Төһө дьэ бу сериал эн олоххор туох уларыйыыны киллэрдэ, уонна туох умнуллубат түгэннэри эйиэхэ хаалларда? Тобу бастаан уһуллум буолар бу сериалга. Бэйэм буоллаҕына алҕас сериалга киирэн хаалбытым. Уонна олус онтон үөрэбин, дьоллонобун, дьоллоохпун дии сананабын. Уонна буоллаҕына бу сериал оҕо уонна ийэ ыккардыгар баар сыһыаны үчүгэй баайдык көрдөрдө дии саныыбын. Ол иһин мин бэйэм ийэ да быһыытынан оҕолорбун кытта сыһыаным да уларыйда, көрүүм да уларыйда, элбэҕи биэрдэ дии саныыбын. Инникитин даҕаны холобур ыҥырдахтарына кыттарга бэлэмҥин. Ыҥырдахтарына бэлэммин. Дьэ наһаа үчүгэй. Сөп дьэ, ситиһиилэри эйиэхэ баҕарабыт. Дьэ доҕоттор, Александр уонна Саша. Отон Александр эн бэйэн бу туора творческай ааттаах эбиккин да? Толбон. Толбон диэн. Толбон диэн. Итини кыратык быһаарар эн холобур ити хантан ылбыт ааккыный, туох эйгэҕэ туһанаҕыный ити? Оттон туох биһи төрүт култуура үөрэнэ иһиллэн, онно устудьуоннар биирдэ бу туох иһин төрүт култуура үөрэнэбит диэн сахалыы ааттаныах хайын диэн буолта. Бары ол Светилар, Александрдар, Мишкалар буолар. Ону туох багдарын хүлбэ кинигэтиттэн буламмыт төрөөбүт күннэринэн көрбүппүт. Онно мин төрөөбүт күммэр оруолуна туох Толбон диэн этэ. Ол ата эн сахалыы аатыҥ. Отону эн көннөрү паспоргар ин киллэрэ иликкин да? Билигитэ киллэрэ иликпин. Ааха. Сөп. Чэ, ыйытыбыт... Эдэр курдук Сөп. Төрдүс ыйытыыга киирэбит. Биһиэхэ билим боруонса, ол битэ чэпчэки ыйытыылар. Улуу композитор Бетховен аата ким диэн этэй доҕотто дьэрэ? Гарольд, Вольфганг, Людвиг, Франц. Бетховен ким Бетховен аата Людвиг Улуу композитор дэрэ. Вольфганг Амадей Моцарт. Гарольд, Гарольд Франц Иосиф. Людвиг был. Людвиг был, да, Людвиг. Людвиг ван Бетховен диэн өйдүүбүн дии. Учебниктарбыттан. Агикиге үөрэттэхпинэ. Да, ох, тохто. Учуталларым көрө олороллор. Хайдах базардамматах киһи Гарольд, Гарольд ван Бетховен буолбатах. Франц, о, доктор Франц, Франц, Франц Бетховен, Людвиг ван Бетховен болар болды. Людвиг Вольфганг ким диэтиң? Вольфганг Амадеу Моцарт. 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 Вольфганг Бене Бетховен денде. Людвиг, Людвиг ван Бетховен. Оттон Моцарт уонна Бетховен ааттара биидер булуктун өптү. Вольфганг Бетховен бухох. Людвиг ван Бетховен. Людвиг ван Тоҕо диэтэххэ, бу портретін өйдүүбүн. Уонна Людвиг ван Бетховен. Адара пастор даҕаны курдук. Маннык истиҥ Людвиг ван Бетховен. Да. Карл ван Бетховен хайдара Көмө ыллыахытын иин баарбаккыт. Франц ван Бетховен. Людвиг ван Бетховен. Сеп. Ошен эпиэтиҥ? Людвиг ван Бетховен. Билин эһи истахна доҕоттор биһи атын туораан бараргытын билэҕэ патта дии. Билэбит ээ. Аха, сөп. Эһи билин боруонса металли ыла илик. Билин холобур Чакур Гаврильевтаах боруонса металли ылан барбыттар. Киэһиги була боруонсаҕытын да ыла илик. Боруонсаны ыла илигинэ барбатах ки. Билин тахта Каральд буолбатах, Вольфганг буолбатах, Франц. Буолбата. Франц. Людвиг. Людвиг ван Бетховен. Сөптө. Александр Борисов. Ага, Саха академическай театрын артыыһа. Бэйтинен. Эппиэттээтэ диэххэ сөп. Чэ, ыллыахха хайдах гыныахпытый? Эппиэти баһаалыста, сөптөөх эппиэти компьютер көрдөрөрө. Барабанный дробь. Биир, икки, үс. Сөп дьэ, Людвиг ван Бетховен. Георгий Хадара сомнениены просто киллэрэр эбит. Үчүгэйдик үөрэммиккин оскуолаҕа дьэ молодец. Учууталларын дьэ эн тускар үөрбүт буолуохтаахтар. Оҕобут бар Слава Богу. Дьэ үчүгэй. Бүгүн арба bunu төрөөбүт күнүн дьэ арай сыһан кесүп буол. Төрөөбүт күнү бары дьиэбэр. Мөҕүллэ мөҕүллэ. Дьэ бэһис ыйытыыбыт. Чэпчэки ыйытыыларга бүтэһик ыйытыы. Дьэрэ. Саха Украината диэн ханнык улууһу ааттыылларый, этэллэрий? Дьэрэ. Саха Украината диэн ханнык улууһу этэллэрий? Үөһээ Дьааҥы, Аллайыаха, Ленскэй, Өлүөхүмэ. Үөһээ Дьааҥы буолбат, Үөһээ Дьааҥы. Саха Украината Украинаны тоҕо Саха Украина. Украинаҕа туох Украина халаас, Украинаҕа туох Ону маны олордоллор бу дьэ. Бурдук килиэп үүнэр буолла. Килиэп бурдук үүннүн диэн диэн былыр хоһоон бар буолааччы. Так. Аллайыаха буолбат, Аллайыахан хоту. Хотулары наһаа Ленскэй. Ленскэй Өлүөхүмэ. Өлүөхүмэ. Өлүөхүмэ да? Чэ, аҕа хастаах коллегабын, коллегам анаатыгар Өлүөхүмэ. Оччотугар эһиги туох дьиэтигитий? Өлүөхүмэ. Өлүөхүмэ да. Саха Украината. Ото үөһээ дьааҥы тоҕо буолбата? Мин Мин бэйэм үөһээ дьааҥыттан төрүттээхпин. Ээ, Александр, ну үөһээ дьааҥыны Саха Украината ин диэбэттэр да. Истибэтэҕим диэ. Украинаттан кыыс кэллээнэ маннык кырса бэлэхтиэм этэ диэн былыргы туох эрэ ырыа баар. Ырыа баар этэ. Оо, дьэ дьэ дьэ. Украинаттан. Суох дииллэр. Аа, бу бу бу. Гран Григорян ырыата сөп. Аха. Оннук. Аллайыхан була хоту. Эми биһигиттэн өссө Ленскэйдээх Өлүөхмэттэн Ленскэй Өлүөхмэ курдук үүнэр да? Өлүөхмэ. Өлүөхмэ. Көмө ыйын ылбакка бүүсүрдээх сүө кыргыттар олох эпиэттэри билэн олороллор. Бронзовытын ылан Өлүөхмэ диэххэ. Өлүөхмэ. Чэ, Өлүөхмэ диэни ыллыбыт. Өлүөхүмэ баһаалыста компьютербит сөпкө этилэр дуу сыыһа этилэр дуу сериал артыыстара төһө дьэрэ билэллэр эбитий Саха Украината диэн Дьэ, айтарга дылы боруонсаны ыллыгыт тоҕоттор эҕэрдэ. Дьэ билим барыахха даҕаны. Түгэҥҥэ мэтээллээх барар буолдугут сөп да. Дьэ, оттон ханатабын өскөтө эһиги кыайдаххытына саас дьэ бу биир 100 тыһыынча туһугар дьэ киирсэ кэлиэх. Онон дьэ өрөйүҥ, өрөйүҥ. Үрүҥ көмүскэ киирдибит, ыйытыыларбыт арый да ыарыыллар. Дьэ бастакы ыйытыы маннык үрүҥ көмүскэ. Ханнык медицина идэтэ латыын тылтан доруобуйа диэн тылбаастанарый? Санитарка, терапевт, медсестра, хирург. Ханнык медицина идэтэ? Ханнык идэ латын тылтан доруобуйа диэн тылбаастанарый? Санитарка, терапевт, медсестра, хирург. Ханатабын эһиэхэ үс көмө бар. Да, Биһиги серебро хас вопрос бары? Бес. Бес вопрос бар. Серебро тута билин ханнык медицина идэтэ, медицина идэтэ. Бу барыта санитарка диэн бар, терапевт, медсестра, хирург. Балартан хайата латын тылыттан доруобуйа диэн суолталааҕый? Латын тылтан медицина идэтэ. Отрасль медицины да, иди, учалы, санитарка больше ухаживает. Терапевт. Терапевт Терапевт уопсай доруобуйаны көрөр. Уопсай доруобуйаны көрөр. Медсестра атын эми бырааска көмөлөһөөччүнэн сылдьар. Хирург, хирург, хирург. Уҥуоҕа иин батта дии, хирург. Эт быһыннаҕына тигэллэр. Хирург барыта туох. Уҥуох тоһуннаҕына ханнык Арба мен ооддахына хирург буолуохум баар. Ээ да? Санитарка, здоровье, здоровье, здоровье. Латинскай тыл. Латын тылытта. Эһиги эһэн икки үс көмөлөөххүт. Үс көмө бар, так. Латинскай омуктуу хайаан көрүөххэ. Санитар. Тылбаастаан омуктуу Терапевт. Тера диэн тугуй? Тера, тера, тера доруобуйа буолаҕа да. Вот, ити. Это санитарка. Нуччалыы Санитарка. Медсестра диэн. Медицинская сестра диэн буолар. Санитарка. Хирург булан уҥуох диэн. Санитария. Санитария диэн тыл баар этэ дьон урут терапия оннугар санитария. Санитарка мээнэхтэн эмэ сани. Дьэрэ бу идэлэртэн ча хайыта. Эһэн аатыгар. Терапевт. Латын тылтан доруобуй диэн буолар. Баһаалыста. Дьүһүн улахпына эбэтэр санитарка эбэтэр терапевт диэн хаалыа. Медсестра нучча ну нучча тылтан кэлбит медсестра медицинская сестра хирург Уҥуох. Уҥуох. Чэрэ эппиэкитин этиҥ эрэ. Ол билин реклама барабыт. Биһиги көрөөччүлэрбит реклама барыах иннинэ эппиэти ылалларын сөбүлүүллэр. Санитарка диэбит. Онон чэрэ. Санитарка диэх мааран терапевт. Эппиэкитин ылабыт чэрэ бүтэһиктээх. Этте. Санитарка. Санитар. Хох! Терапевт. Терапевт диэбит тоҕо? Терра диэн туох булла эптэ? Санитарка. Санитарка. Иккис терапевт. Санитарка, терапевт. Энни Бенерки космодел бак санитарка диэстэди. Санитарка. Санитарка. Ыллыбыт эппиэти доҕоттор. Чэ ылыахха. Чэрэ Һуо билигин көрдөрүөххэ баһаалыста. Дьэ, сөптөөх эппиэти дьоммутун аһар идэмиэхэйиҥ. Баһаалыста сөптөөх эппиэти компьютер көрдөрөргөр. Биир, икки, үс. Сөп. Этэргэ барыта да таайыы, уонна удумаҕалааһын, уонна баҕар интуиция да буолуо. Эбэтэр оонньуу курдук ааҕаҥҥын эйни биэни диэҥин да хайатын оноттон сөп түбэстэ. Этэргэ дылы эдэртэн эйэтин ыл диэн. Во-во-во-во дии. Санитас диэн доруобуйа диэн латын тылыттан. Хэп онон чэ күндү көрөөччүлэрбит бараҥҥы түргэн хоҕосуоттан эмиэ үүттээх чэйгитин кутта охсуҥ уонна төттөрү телевизоргытыгар кэлэргитин күүтэ хаалабыт. Реклама тохтобул кэннэ көрсүөхпүт. Строительная компания «Высота» предлагает квартиры с ремонтом на пересечении улиц Бекетова-Лонгинова. А при заключении договора долевого участия вы получите в подарок сервиз справки по телефону 744 556. В Новый год помнишь вкус детства? То особенное чувство настоящего праздника. Мы верим, что все будет хорошо, когда мы с теми, кого любим. Немигюнский хлебозавод. Три дня в неделю ведущие третьего сезона передачи «Город женщин» и «Кереки стороне» встречают гостей. Прекрасных женщин, творчество, семейные отношения, материнство и детство – все это в самом женском проекте. Вдохновляйтесь вместе с нами. Смотрите нас в 9.15 по понедельникам, средам и пятницам. Тегін товарыстар, биһиэхэ хас бири айы үһәтин тойоттор. Хас бэтин сахсын киһи алтаҥартан бай биэри. Биэри айы саҥа үлэ, саҥа эдэ. Бай, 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 бай. Көрүөххэ наада Кэлэ дьон да. Дьэ, күндү доҕоттор, оттон Өркүн өй оонньууга Иза уонна Лиза диэн саха сериалын артыыстара бу биһиги студията кэлэн олороллор. Александр Борисов уонна Александр Горохов. Уонна итиэннэ көрүҥ сериалга оонньообут кыргыттар, ийэлэр, далбар хотуттар, кэрэ куолар барыман олороллор. Сөп, оттон биһиги Саргылаананы уонна Евдокияны кытта кэпсэппиппит. Аны дьэ баһаалыста Сардаанады кытта кэпсэтэн ылыахха эрэ. Сардаана баһаалыста бэйэн тускунан кыраты билиһиннэр эрэ. Отун туох диэн били биллэн турар сериал буола турар кэмигэр киһи элбэх кэпсэтэр буолахтара. Онуттан наһаар эһэр тускунан кэпсэтэллэр, ханнык. Үлэ тэрилтэтигэр бардаххына эһигини ырыталлар. Ону хэп оннуттан холобур алҕаһаабат буоллахпына, баҕар сыыһа истибитим буолу билбэтим. Сардана эйигин бу киинэ режиссера Александр Лукин кэргэнэ эбиттэр. Ол кыдьык тус ымыйа ду баһааста. Сөптөөх эппиэт. Сөптөөх эппиэт. Дьэ онон өркөнө хыспатах булуохтаах диэххэ. Оннук эбит. Онтон сүрдээх талааннаах мин биир дойдулаах миннигинэн наһаа киэн туттабын Александр Лукинича эн кэргэнин эбит. Мин кэргэним, аха. Сөп. Кыратык билиһиннэр дьиэ кэргэҥҥэ хас оҕолооххутуй? Аха, бэйэбит үс оҕолоохпут. Аха. Кырабыт балтараа хастаах. Ол оҕобун көрөн олорбутум бу киинэ сериал уһулларын кэмигэр декретный отпускаҕа. Онно ол били олорор туохпун кэммин да арыт туһанан туһанан аха үлэбэр тахсыбытым эбитэ олороннук бириэмэ көстүбү хоҕата. Онно бу кэргэним ийэтэ Марфа Николаевна хата түгэнинэн туһанан махтанан хаалыам. Балтыта Настенаҕа бу оҕобун көрбүттэрэ. Уһуллар кэммэр баран Махтаныахайын бараларыгар биһи төрөппүттэр битигэр диэххэ. Сөп. Кыччахчы то условияны тэрийэн биэрдэхтэрэ дии. Эн холобур киинэ уһулларгар. Оннук. Оннуттан бэйэҥ бу киинэ туһунан хайдах туох өйдөбүллээх хааллыҥ? Тугу ордук өйдөөн хааллыҥ? Режиссергутун сөбүлээтии туһуохту Саймон Сергеевка үлэлиги хайда эбитий? Саймон Сергеевка улахан махтал. Мөҕөрө этэрэ ким булуһуох да. Хатахыран бастан келбиппитер олох булы мөҕөх баа күдүк көрүҥнээх этэ. Олох мөхтөхпүтүнэн кырбаккын диэбит курдук. Онтон Наачуйдук хадары барта ааспыта. Кэнники бары олох аймахты курдук булан хаалыы. Олох аймахтар бар келер курдук келен уһуллан барабыт. Онну дьиэбэр үчүгэй баа уже туохтаах диэбит настроениелаах диэбит курдук. Олох мөхпөт. Олох мөҕүллүбэтэхпит кыдьыкты. Өссө тахтылар этэ дии. Опсайынан команда үчүгэй күллээбитэ, оператордарбыт даҕаны, ким даҕаны хаһан да ыалдьыбатаҕа, кэлбэтэҕэ, барбатаҕа барыта ровно былааннаммытын курдук былаанынан барбыта. Билигин да бары билсэҕит. Туора уопсай группалаахха тиим WhatsApp-ка. Группалаахпыт аха. Баар олох. Көрө олороллор улуксе бар. Көрө олороллор, ыалдьалар буолуохтаахтар. Деп. Дьэ, Сардан Шебай барҕа махтал. Бунуттан күндү көрөөччүбүти ханатабыт бу сахалыы сериаллар диэн анал сайтка киирэҥҥит биһиги Саха национальнай көдөрө компания сериалларын көрүҥ ыалдыылар да бааллар, сэргэлээххэ да бааллар. Итиэннэ бу сүлүһүннээх таптал уонна билэн турар Иза, Лиза сериаллар бары онно киирэн тураллар, но хаһан баҕарар бэйэҕит сөбүлээн көрүөххүтүн сөп. Инстаграмҥа сахалыы сериаллар диэн эмиэ сирэй бар аккаунт, онно киирэҥҥит бэйэҕэ санааларгытын суруйун, киинэни ырытын, киинэ артыыстарын туһунан кэпсэтиҥ. Онон ити курдук биһиги ханаалбыт эһиэхэ анаан наһаа үчүгэй сахалыы сериаллары бэлэмнээн таһаарар. Чэ, Инийэн тураммыт биһиги иккис ыйытыыбытыгар үрүҥ көмүскэ киириэххэйиҥ. Биология төһө үчүгэй Биология. Ото уопсайынан даҕаны оскуоланы хайдах эрэ нэһиилэ бүтэрбитим бэйэ. Дьэрэ, кыратык онтон кэпсээр тоҕоннук буолан хаалла. Эн ола дьиҥнээх артыыс булар баҕанаалаатым да? Баҕар буолуо. Тоҕо диэтэххэ бэйэм төрөөбүт Бүлүүбэр үс начальнай оскуола кэнтэн үс оскуоланы уларыппытым. Бастаан ичи начальнай бүтэрэн баран начальник кэнтэн по умолчанию көһүөхтээх оскуолабар көспүтүм. Онон нууччалыы эмиэ үөрэппиттэрэ. Оттон ол кэнниттэн одноклассниктарым бары туох кырдьаҕас оскуола баар. Бастакы нүөмэрдээх Чиряев аатынан оскуола диэн онно барбыттара. Физмат өттүн. Мен ол физмат буолбатах этим, гуманитарий. И то такой так себе гуманитарий, более фантазер, чем гуманитарий. Оны мен товарыстарбын батыһан барбытым. Оны мен тэп лэп иккиннен ин үөрэммитим, бир сылы нехитче үөрэнэн баран, аны ийэм өссө ыарахан оскуола бар, Билюй гимназия диэн. Онно уже с уклоном английского языка. Мен бастакы дьигинэн профессиям английскай тылын учууталабын. Бүлүүтээҕи педколледжы бүтэрбитим, гимназиябын бүтэрэн баран, тоҕо диэтин гимназияҕа тохсус класстан 11 класска дылы с углубленным изучением английского языка. Ол кэнтэн ВПК учуутал буолуохтаах этим, дьэ онтон хайдах эрэ дьылҕам уларыйан, уларыйан тэлэрийэн. Театрга алан кэбистэ. Агикига алан кэбистэ. Буоларга. Сөбүнөтөн өйдүүбүн студенны хижэгин миэхэ харах далыгар биэриигэ инсценировка оонньообуккун өйдүүбүн. Өйдүүбүн, олох өйдүүбүн өйдүүбүн. Онно кимнине уолун ким этэ напарнигин ким Лаврентьев ким этэ? Лавернов. Лавернов это. Лавернов тин этигит. Лавернов это олох өйдөөпүн хатар түүл бит курдук өйдүүбүн. Сөп. Сече курдук. Салгыы маннык диэн, хайалара моллюск буолбатаҕай? Моллюск. Осьминог, кальмар, Улитка, медуза. Буолбатаҕый. Буолбатаҕый. Аха, эптэ. Хайлара моллюск буолбатаҕый бу ааттаммыттар. Осьминог, кальмар, улитка, хин. Так. Телевизору көрөөччүппүн арай National Geographic. Осьминог, кальмар, улитка дьигинэн в теории моллюскаҕа киллэриэхтэрин сөптөр. Арай медуза. Медузаны киһи моллюск диэбэт. Аны медуза. А моллюск туох кыратыга Чоху диэбит курдук дьэ моллюск дигинэн дии биһиги өйдөбү өйдүүрбүтүнэн мин өйдүүрбүнэн моллюск. Кыракый маннык чоху. Осьминог. Осьминог. Улахан баайы бис Кальмар. Все улитка точно хайалара моллюск буолбатаҕый. Буолбатаҕый. Улитка точно моллюск. Медуза. Медузаны оччо моллюск дииллэрин өйдөөбөппүн ээ. Медуза. Вот перед нами медуза. Передачаны ханыыбын, били ханна эрэ истибиппин өйдүүбүн ээ. Вот перед нами кальмар, моллюск, моллюск ихтэн өптөр. Осьминог. Вот осьминог. Александр Кононович ини туох этиэҥ этэй? Буолбатаҕай диэ. Буолбатаҕай диэ бу бары моллюскалар эбиттэр, арай биир моллюск буолбатаҕай эбит ханнык эрэ харамай. Мин кырдьыгынан эттэххэ ол биология мөлтөх буламмын интуициябар эрэниэххэ диэххэ. Аны дьэ интуициян туох сиирий? Медуза? Медузаны, медузаны моллюск дииллэринэн дэбэппинэ. Все-таки били ханна Медуза дии хайдах этэй? Медуза били туох маннык прозрачный диэби курдук. Медуза моллюск ким бир кадар тахтаах, туктаах, тириилээх. Медуза бу тууньаман. Фу, чэ медуза диэххэ. Медуза. Медуза. Туох да көмөгүн туһаммаккыт, көмөҕүтүн туһаммаккыт. Арай. Көмө. Серебробутугар аны үс төрт вопрос қалды ди. Моллюск буолбатах. Моллюск буолбатах оччоҕуна ух тоҕо осьминог, кальмар, беспозвоночный медуза. Ровно. Медуза. Она осьминог. Медуза. Медуза. Че, Саша? Медуза, медуза. Ту хайыққа? Че. Көмөнү ылыахха, же. Ханны көмөнү ылабыт? Ханны ылабыт? Бөһүн да бөһүн ылабыт. Темыха. Дьоннор буттан ыйтабытта. Ыйтабытта. Бөһүн бөһүн. Бөһүн бөһүн ылабыт Александр. Че. Же. Бөһүн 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 ылабыт. Бөһүн бөһүн. Биһи кытайчылабыт бөһүн бөһүн диэни ылаллар. Онон дьэрэ бу аатаммытартан хайата моллюск буолбатаҕай баһаалыста сөптөөх эппиэти икки сыыһа эппиэти ылан быраҕыҥ. Осьминог хаалла уонна медуза хаалла. Дьэ. Уруумну бэйбик. Дьэ. Осьминог. Медуза яке. Медуза. Медуза? Медуза. Медузаны моллюск тиллерин дэбэппин олох. Сөп эппиэти ылыаххына чана медуза. Чэрэ биир, икки, үс. Сөптөөх эппиэт. Ким оҕотун туһанан кэбиситтэ? Тут туһанан кэбисиппит Дьэ буолун. Өссө икки бар бата. Бу дьаха үрдэ билиилээх кыргыттар олороллор быһалаа. Билин дьэ эһиэхэ эмиэ көмөлөһүөхтэрэ. вопростарга надо было. Сөп. Тон Саша сонно туда бастан эппитиҥ медуза буолбатах диэн. Ол гына хадер буккуллан хааллын да. Бу ыйдааччы буккуйду демиэ. Ыйдааччы буккуйда. Да. Медуза да индебитиң диэн. Медуза буппулаҕына кишечно-полостные диэн кылааска киирэр эптэ. Эптэ. Туоха моллюскаҕа киирбэт. Кишечно-полостные диэн кылааска киирэр. Кэрэ, салгыы үһүс ыйытыыга, үрүҥ көмүскэ. Ленинград куорат хаһан Санкт-Петербург диэн ааттаммытай? Хас сыллаахха? 1917 сыллаахха, 1905 сыллаахха, 1985 сыллаахха, 1991 сыллаахха. Бу кэнниките. Ленинград город, Санкт-Петербург. Ленинград. Аан бастаан Санкт-Петербург тутуллубута. Ото Санкт-Петербург Ленинград буолбута. Бөөнү сыллаха хим Ленинградынан сылдьар. Аҕыс биэскэ Советский Союз, Ленинград. Онтон бу тоҕуһун биир сылга уларыйыы тэлэрийии буолар. Онно Александр точно Ельцин игин былааска кэлбитей. Онно Россия буолбут Онон эһи туох сиҥэ кэллигити? 1991 сыллаахха мин сэбиэскэй киһи быһыытынан этэбин. 1991 сыллаах. Сөп, эппити ылабыт да? Ылабыт. Ылабыт? Ылабыт. Тут Александр, это уверенноват капитан. 1991 сыллаах диэн. Логически оннук толкуйдаан көрдөххө. Советский Союз эрдэҕинэ тоҕо Ленинграды Сэ биһиги эппиэти ылабыт 1991 сыллаахха диэн. Оттон Санкт-Петербург ол иннинэ ким диэн ааттаах этэй? Ленинград. Отто ол иннинэ? Ол иннинэ булларна туох туох Санкт-Петербург Петербург Петербург, ага, Петербург. Бэйтинэн. Көннөрү Петербург диэн да. Онтон били Агикиге өрін хажарын били Пушкин хуруйбута имнете бар дим. Ой, ким диэн Евгений Онегин. Аны Петербург киретилер. Петербург. Ой, Петербург. Ой, Петербург. Сөп. Ото Петроград кини себикки. Во Петроград эти туох уэхэтти сыллаат. Петр Первый тутарыгар. Хо хо уэхэтти сыл эти революция буларын ха. Ачтөр эһиге пеккит 991 сыллаах. 91 сыллаах дииппэ. Сөп дьэ эһиги эппиккитин биһиллибит, онон дьэ септөөх эппити баһалса көрдөрүҥ. Биир, икки, үс, пожалуйста. Чахчы, Александр Кононович чахчы хэбиэсэ киһи билэр эбиккин. 1991 сыллаахха Ленинград куораттан Санкт-Петербург диэн куоракка кубулуйбута. Сөп доҕотторото билигин эмиэ реклама тохтобул диэтилэр. Ол кэннэ хайаан даҕаны биһиги өркөн өй диэн билиини тургутар оонньууну салгыы оонньуохпут. Биһиэхэ Иза уонна Лиза сериал артыыстара Александр Борисов уонна Александр Горохов кытталар оллар. Реклама тохтобул кэннэ салгыахпыт. Кто станет обладателем общественной премии «Якутянин года 2019 Якутск» решаешь ты. С 1 по 15 января проголосуй за своего героя на ekt.ru. Якутянин года. Элегантность, роскошь, изысканный стиль шикарных шуб. Торговый дом СРБК. В Новый год помнишь вкус детства? То особенное чувство настоящего праздника. Мы верим, что все будет хорошо, когда мы с теми, кого любим. Немигюнский хлебозавод. Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33 13 28. Сардагатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ, айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Күндү күрэшелбит өркөн өй оонньууну салгыы ыытабыт. Дьэттон эһиги манна сөбүлүүр артыыстаргыт ол курдук сөбүлээн көрөр сериалгыт артыыстар кэлэн олороллор Иза уонна Лиза сериал. Сөбүттэн Александр Борисов бүгүн төрөөбүт күнэ ыйыталлар эбит хас сааһын туолла диэн. Хас сааскын туолду? 32. 32 сааскын туолду. Сөп. Отон мин холобур ити эйигин киинэҕэ сериалга билеттон ыал аҕатын оонньуур буоллаҕын дьэ иннэ гынан Хаатар бытыктаах, эгинитин быһылааҕа. Хаатар бытыктаах. Хаастаах пакудука бүтүн билигин булаттан хайдах бааргынан ыраахта көрөөччүлэр көрөн олороллор. Ол эдэр да киһи киэбиттэр ол. Атын бастаан иче баттахпын кыртаран, бытыкпын ин хоруйан баран театрбар кэллим. Онно биир коллегалаахпыт аҕа хаастаах табаарым Геннадий Турантаев. Бары билэр булуктаах комедияларга кинилэргэ ойнуур. Хайа, эдэр да бүккүн ээ дьиҥ-дьигинэ. Саан хай бу ини. 31 диэн пахый ди. Оны сериалга сериалга хас састаах? Чурду не деп курдук. Түдүнчилэх 15 сылын райт түр барбытың индиритиңди. Чурду не. Хастаах киинэ ойнотун Хастаах киинэ ойнугна. Сөп. Дьэ, билигин салгыы биһиэхэ үрүҥ көмүс бэрэ хаһыс итиитэ кэллибити? Төрдүс ыйытыытыгар кэллибит. Чэ, болҕомтобут экраҥҥа баҕалса дьэрэ биһиги саха бу култууратын төһө билэрбитин билин көрүөхтээхпит сөп да баҕалса экраҥҥа көрдөрөбүт хартыынаны бу ат ат сэбин сэбиргэлин дьэ төһө билэргитин билин таайыахпыт көрдүгүт бу ойууну көрө бу ойууну көрдүгүт дьэ бу ойуу туох диэн ааттанарый онуоха диэн эппиэттэрбит чаппараах Кычым, лэпсэ, хоҥсуоччу. Туох подкасткабытын ылан кэбиспиппит, онон түргэн соҕус эппиттиэх. Чаппараак. Үчүгэйдик көрдөрүҥ эрэ, баһаалыста. Чаппараах дэнэр Чаппараах. Чаппараах диэн итинник да. Итинник ээ. Десакка өйдүүмүн онно. Эми барыта из прошлого баҕай эстиэнэҕэ ян турааччылар бу тугуй чаппараах диэбит баспыдааталы. Кынан баран. Өссө бирде көрдөрөн табаас. Куруга көстүбэт. Куруга? Так, мин баһалса көрдөрүҥ эрэ эппиэттэрбитин. Аны чаппараах. А, чаппараах. Кычым, лэпсэ, хоҥсуоччу. Аны театрга ырыттахпына чаппара диэн көрөмүн оҕо диэбитим ээ. О. Кычым. Чаппараан була кэмҥэ оттон. Чэрэ Кычым диэн туохтаах хоҥсуоччу. Чаппараах, кычым, лэпсэ, хоҥсуоччу. Үрүҥ көмүс ыйытыыта оттор. Эһиги хайда эрэ били ыйытыыларбыт омос көрдөххө чэпчэки удуу буолан баран уустук буолуохтарын сөп. Оны эмиэ толкуйдаан чэр эһи эппиэккит баһалста. Эбэтэр бу кыргыттар эһи ортокулара Евдокия наһаа билэр быһыылаах хайдах эрэ оннук курдук көрөбүн. Дьэ, көмөбүтүн ылабыт. Дьэ, көмөбүтүн ылабыт. Баһалста дьэ ким эппиэттиирий баһалста? Сардаана, Саргылаана, Евдокия. Дьэ эрэ. Хин таҥас хайыр диэн. Так. Хартыына көрдөрүҥ эрэ баһалыста өссө манна. Көрөттө киһи хадара чаппарах тиһанаабытым хэп мин. Потому что то диэтэргин оннук курдук. Онтон токуйдаан көрдөххө золотоҕа барар вопростар маннык чэпчэки буолба балахтара дии. Дьэ үрүҥ көмүскэ сереброҕа сөп. Онно били маннык истибиппинэн хайаан көрдөххө токуйдаан көрдөхпүнэ уонна интуициям этэринэн точно чаппараах буолбатах ол аата өссө көрдөрөҕүт пожалуйста. Кычым, лэпсэ уонна хоҥсуоччу диэн баар. Хоҥсуоччу диэн хаһан да истибэтэҕим. Кычым уонна ити туох диэн истибитим уонна Лэпсэ? Лэпсэ диэн кычым дии саныыбын мин. Эмиэ чаппараах дии санаабытым бастаан. Онтон эмиэ эппитин курдук кычым буолан хөп лэпсэ буоллаана итинник манныга суох буолуохтаах. Маннык квадратнай эрэ. Да. А так сразу көрө чаппараах дии санаабытым на самом-то деле бу эн эппитин курдук кычым быһыла. Кычым. Сөптөрө эһиги ото Саргылана бааратын эппиэттээх буолуо да Саргылана. Кини олохто Мин кычым диибин. Эн кычым диигин да? Кычым. Дьэрэ кыргыттарга бары кычым дииллэр эбит. Э истинаат иһин да кыргыттар. Маннык туох эрэ сахалыы маннык туохтары ат сэбин сэбиргэлин ин тигээччи иин дуһуо. Оскуола сылдьан тигэ сылдьыбытым. Ол иһин буоллаана эппиэтэ кычым диэн билэбин. Кыбытык тигии иин диэни билэҕит. Сөп. Чэрэ. Төрүт ону билэллэр буолар. Да? Кычым. Кычым. Отой маарын чаппараах тиэбиккити. Ото ти бастакы көстүүтэ буолла. Маҥнай көстүүтүгэр онто. Очо ханнык эпиэти ылабыт? Чаппараах ылабыт кычым ылабыт? Кычым ылах. Мин отой даҕаны нууччалыы үөрэммитим. Мин биир чаппараах эрэ билэбин бу. Оттон бу Чэ, биһи туох кыргыттарбыт туохтарын көмөлөрүн ылабыт. Александр медузалар эгин билэҕин батта дии. Чэ, хэп, аттытыгар булаана. Моцарттары. Моцарттары бес хойбунар да билер биккин. Ото хахлыы буолла даҕаны дьэ кыргыттарбыт быһыылар дии. Чэ, онон эһиги эппиэккит бүтэһик эппиэккит? Кычым. Кычым, ыллыбыт кычымы баалыста. Кычым. Биир Көрдөрүм баһаста компьютербит баһаста кырдык тохтуута долгута түһэн баран дьэрэ биир икки үс дьэрэ Дьэн ота баһаалыста өссө көрдөрөн эрэ мин быһаарабын чаппараах чараас таҥастаах бу эһиги кычым эптэ кычым аты харыстаан бэрэмэдэйи уурарганаан ууруллар халыҥ эмитиллибит тирии сукунанан, оҕуруонан уонна тимиринэн киэргэтиллиэн сөп. Бу кычым диэн боростуойдук эттэхэ маннык диэн. Холор бу атын баар дии. Манан ыҥыырдаах. Хэ, манан ыҥыырдаах. Бу манан кычым буолар. Бу атаҕын бууттарын быстарыгар ити киэргэл барар. Ото чаппарааҕын була ханан баар булары чаппарааҕын булана ат самыытыгар ууруллар аты кумаартан көмүскүр бу кэннигэр улахан манык тэнийэн тура ыһытар буолар самыытыгар. Хэпта. Лепсе диэн ыҥыырга ууруллар сыттык таҥас эбэтэр тирии. Олорорго били хымнаҕас буолун диэн. Ото хоҥсуоччу диэн ыҥыыр сирэгэр олорор тордуок ат көнтөһүн тэһиинин баайар алтан тимири ааттыылар хоҥсуоччу диэн. Өйдөөтүн тугуми Саша? Аатын өйдөөтүм. Ыҥыыр сирэгэр олорор. Сөп. Чэ, ити курдук биһиги төрдүс ыйытыыбытын бүтэрдибит. Уонна чэрэ бүтэһик ыйытыыбытыгар киириэххэйиҥ. Үрүҥ көмүс бүтэһик ыйытыыта. Болҕойобут. Удакан диэн сир Удакан диэн сис хайа ханна сытарый? Удакан диэн сис хайа ханна сытарый? Саха сирэ, Монголия, Бурятия, Тыва. Так, дия. Бэйбэлэр майкыннал Удакан. Удакан диэн сис хайа ханна сытарый? Удаган. Монголия. Саха хэригэр Удакан диэн истибэдэ. Ю хайа эрэ диэни билэбин. Тыва. Удакан. Удаган. Монголия, Удукан. Бурятия. Во. Удаган диэн нуччалар эмиэ аттыахтарын хөпө. Удакан диэн да? Улуура ханнык эрэ тугу хахалыы кыйан ааттабаха нуччалыы ааттан кэбиһэллэр да? Чэрэ эһи толкуйдаатыгы чэрэ Удакан диэн сис хайа ханна сытарый? Саха сирэ, Монголия, Бурятия, Тыва. Монголияҕа Тываҕа Бурятия оннугун баарын духугун билбэппин. Чахахан верин талы. Хахалы картаны көрүөххэ, География хайдайатын. География хайдайатын Василий Кононович дьэрэ хата Мин хин хин хоҕус этим география. Картаны көрөбүт. Хахайын картатын бу Сунтаар хайата кэлэр, онтон инэн барар. Бу диккиннэр онтон Дьааҥы хайалары сис хайалары Онтон Удакан диэн булаан. Онон диэри Удакан диэн сис хайа ханда сытар. Бириэмэ бүтэн эрэр. Саха сирэ диэххэ. Саха сирэ, Монголия, Бурятия, Тыва. Саха сиригэр бар буолуон буолу. Дьэ Саха сирэ. Саха сирэ. Билигин туох кэме буолтура дии? Каледайн дьэ бурды, били гадайнин тахылы тухтилер. Таҥха. Таҥха кэме. Саха сирэ диэххэ. Таҥхаҕа хадара эрэ диэххэ. Пальцем в небо. Да? Потому что Монголия, Бурятия, Тываҕа олох билбэппин онно хайа баарым бар хаха иһэригэр бар буолуон сөп ээ. Эһиэхэ се бүтэһик көмөҕүт хаалбыта кыргыттаргыт көмөлөрө? Саха иһэрэ диэххэ. Саха иһэрэ диигит. Куура хакылгаатын нууччалар эмиэ маннык ааттаан кэбиэхтэрин сөп. Удаҕан Удакан. Удакан. Аны тоҥустуйун буолан Удакан. Оччутугар? Саха иһэрэ. Саха иһэрэ. Ханнара Саха сирэ диир Тоҥустар олорор сирдэрэ баар баара буолуо диэххэ. Тоҥустуу тылтан кэлбит диир Тоҕо мин тоҥус диэхпин эппин тоҕо диэҕэ ийэм эбэҥки. Саха сирэ диэх. Аха. Сөп өчтүгэр Саха сирэ диэтиит. Саха сирэ. Саха сирэ. Саха сирэ диэн ыллыбыт. Удакан диэн доҕоттор. Сис хайа ханна баар эбитий? Дьэрэ Саха сирэ дуу, Монголия дуу, Бурятия дуу, Тыва дуу. Удака диэн сис хайа 200 километр уһуннаах. 200. Забайкальскай крайга хоту өттүгэр уонна дьэрэ Саха сиригэр Өлүөхүмэ Молодец, атыт это оттор. Үрүҥ көмүс ыллыгыт. Ыллыбыт. Молодецтар, хэп онуттан кыһыл көмүс хаалла. Ону хомойуох иһин бириэмэбит түмүктэннэ. Онон кэлэр бээтинсэҕэ бара ми бу команданы чөбөт кэлиҥ, эһиэхэ биир көмөҕүт хаалла, онон кыргыттыгытын дьэ кэлээриҥ. Онуттан кыһыл көмүс кытта киирсэн көрүөхпүт буолла. Удакаан диэн сис хайа Саха сиригэр баар доҕоттор. Эҕэрдэ! Эһиэхэ анаан кэрэ Иза уонна Лиза сериал артыыстара Александр Борисов уонна Александр Горохов кытыннылар. Күнү күлээшебит кэлэр бээтинсэҕэ Өркөн өйгө бары бииргэ буолуохайын барыгытын биһиримнээн ыҥырабыт. Элбэҕи ааҕыҥ, көрүҥ, билиҥ, истиҥ диэн эһиэхэ баҕа санаатын хааларбыт. Аныгыс Өркөн өй биэриигэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Дьэ.